Kaya mga idol, magbabasketball na. Nakakain na. Magbabasketball na sila mga idol. Ayan o. Oh, yan. Bago umpisa na sila ng basketball. Game. Ayan na. Umpisa na. Tama na yan, magwalis na yan. Tama na yan. Game. Ayan mga idol. Papawis na, pakakain. Ito yung ginagawa nila. Basketball talaga mga idol. Ayan. Pili ng kakampi. Ayan. Uy! Galing oh! Uy! Ayan, Domingo. Oh, nagpapasa-pasaan na lang. Ba't ang lapit ang pasa nyo? Yun oh! Yun oh! Ayan, Idoy. 1 point. Yun oh! Ayun! 1 point. Unak talaga, shooter talaga. Oh! Ano nangyari sa'yo? Relax. Yun oh! Galing! Uy! Ayos! Oh. Okay. Nice! God talaga. Yun! Kala mo Yun! Talaga. Ole. Yun. Yun oh, lumuha. Nice. Uy. Nicho! Uy! Hindi ko pa nakuuna no. Talaga naman no. Nice. Uy! Nice one. Ano pa? Nadali ka. Yun! Yan, Roger! Nice! Lalim! Oh, lalim kita! Yun! Richo! Yun! Galing! Kala nyo ha? Yun! Nice! Talaga kamay!